Jama tangan ne. Ihot ma, ndang ise be. Sungkun ma bere, imana, ate ma, maju. Molo mamereng pake si Manolong, na birong ni si Manolong i, baen nunga kurang serbeng songon. Porgos ma jo GP1, gosok pijat urut on, asa songon na las tanggurung i. Orgos, orgos, sahat upatna i. Aha ma allangonmu bapa, asa songon na ro ijirmu salangku, alana parlangku ni sipanganon do parmalum ni sahit, katanya. Na pinadar do, na niarsik do. Aha do i ho, manang sup kalajengking ma hulompa tu ho, katanya. Ai molo marsahit angka amanta, asing-asing do pangidoan. Molo do sup kalajengking, molo sup B1 nga biasa, sup B2 biasa. Molo do sup biawak, sup kalajengking, sup ulok. Molo do tong songon i, radot, radot tian inanta i. Alai boha ma molo inanta i na marsahit. On ma na gabe tragedi. Lanok-lanokon ma inanta i. Urus diri sendiri. Amanta i. Ya, sering ma terjadi. Bersimpati do amanta i di jolo ni angka donganna, didok, ah, ansi ulu bah, tong ulu marsahit pardijabu. Alai huhut do inum imana infus on. Jadi mambuang suntukna, alai tidak ada perbuatan apapun. Angka damang dainang, molo barani hamu marsaripe, tunjukkan empatimu dalam keadaan sakit istrimu. So tung marsubak hamu, manus sipiring pe boi do. Susi baju pardijabum. Tidak salah dalam keadaan sakit. Unang ma gigi ho manussi baju pardijabum. Ai hamu do nuaeng, hamu do haduan. Nga marjanji sada hamu. Setia di bagasan hahipason dohot parsahitan. Molo adong kebutuhanmuna, jalo. Dison ma tarida transparansi, keterbukaan, dan sikap percaya total kepada pasangan. Keterbukaan, transparan. Pasahat sudena, ya. Alai na terjadi, jotjot do, unang ma jo mangkansimi deba, na sinari ni amanta i, jop sude tu dirina. Tidak punya kontribusi apapun kepada istrinya, kepada anaknya, kepada keluarganya. Na sinarina habis tu dirina, tu minumanna, tu tuakna, tu sigaretna, tu jajanna, bahkan tu jujuina. Na umposa laho muse imana mulak hu jabu, iallang na sinari ni inanta i dohot gellengna. Ipargut muse mangan di jabu. Tidak kasih setoran, makan lagi di rumah. Bahaya. Alai na paling parah dan paling jahat ulaon ni angka amanta, molo pulut dope rohana mandadapi puro-puro ni inanta, itangko hepeng sian jabu. Sampe hati ibana mambuat pertahanan ni inanta. Na laho balanjo uang sekolah, na laho pakeonna minum tuakna dohot jujina. Ini kejahatan dalam rumah tangga, sai dao ma sian rumah tangga na dipasu-pasu di gereja, apalagi di gereja Katolik. Unang diulahon kejahatan di keluarga. Perhatianmu tu keluarga, so tung martangan pudi ho da. Ya. Ilangku tu keluarga, oma da. Sega keluargamu. Tubu angka kecurigaan sian pasanganmu. Alai ndang ho tu keluargamu. Lomo-lomo, ndang diskusi ho, katanya. Songon i muse ho Delima. Ya, kayaknya na jujur do muse ho. Molo adong perhatianmu tu keluarga, apalagi tu dainang, so tung martangan pudi ho da. Ipandani ho. Pasomal diskusi, pasomal tukar pikiran, ukur puro-puromuna, ukur gogomuna, na boi pasahatonmuna, jala terbuka hamu tu kekuatanmuna, tu angka keluarga. Ya. Molo adong kebutuhan di keluarga na patuduhon parsidohotmu di kebutuhan keluarga silamhot, ndang ho na mangalean. Ingkon boru Hutabalian on do pasahathon tu keluarga. Dison ma adong dialog, dison ma adong rasa percaya yang dibangun di keluarga. Hamu do nuaeng, hamu do haduan, unang sege hamu komunikasimuna. Artikelmuna sonari gabe maheu hubere. Wah, songon na gabe lemas hubere sonari. Wah, gabe tata do roham. Maju dope. Tutu do. Serius do. Unang tu au do, tu ibana, maju do hita ma, nimmu jo, latihon jo hau. Sungkun, goik tanganna i, tiop tanganna i, ate ma, maju do hita nimmu tong. On nama donganmu, ndang hap. Jadi, jama tanganna i. Tiop ma, ndang disi be. Sungkun ma, bere, imana, ate ma, maju. Molo mamereng pake simalolong na birong ni simalolong i, baen unang serbeng songon. Sedi-sedi, bereng, masitatapan ma jo hamu. Maju do ma hita nimmu deng. Ya, nimmu do da. Jelas artikulasi. Maju do hita ma, nimmu asa sude bege angka na tua-tua. Iso tu muse do ni, baen. Olo, Pak, nimmu so, maju, nimmu herak kene. Maju, Bapak, nimmu so, baen, bahan habis. Iya, mauliate ma. Ingkon maju, ya, harus maju. Jadi, tu hamu pengantin, sai las roha. Au do mangkanon hamu, bagas pangkataionta, jala di bagasan dirimuna, tarida do kematangan kepribadianmuna, sai anggiat ma potensi-potensi yang baik, menjadi bapak yang baik, bapak yang bertanggung jawab, menjadi ibu yang baik, ibu yang bertanggung jawab, bertumbuh, berkembang di partamba ni umurmuna, di partamba pengalamanmuna berkeluarga, jala unang hea gotap komunikasimuna. Na hurang na lobi ingkon tetap berani marsipangkulingan, unang marsitundalan, ingkon tetap marsitatapan, ingkon tetap mangkatai, ingkon tetap mangalului solusi, i ma jalan keluar. Carilah jalan keluar, jangan jalan buntu. Jalan buntu mulai ma pasip, siboan lomona, siboan tuntunanna, silului angka sangkapna, sai dao ma. Harus cari solusi.